Także oficjalnie mogę powiedzieć światła, kamera, prospekt. No, witam pięknie. To ja, Niklaus. Marka wypracowana przez lata na YouTubie, na streamach też, trochę krócej. To jest prospekt, część na YouTubie, która? Czwarta? Chyba czwarta. W każdym razie prawdopodobnie jedna z ostatnich, bo gra jest rzekomo krótka. Także niech tak będzie. Tylko nie pamiętam, gdzie mam iść. Mam jechać do góry albo na dół? Czy co mam robić? Chyba jechać. To jadymy. Zobaczymy. Oceny tego dodatku na internetach są generalnie zróżnicowane. Jednym się podoba, innym nie. Jest całkiem spoko, szczególnie spoko, jeżeli się weźmie pod uwagę, że został zrobiony przez jedną. Ja myślałem, że to było jakieś studio niezależne, a on został zrobiony przez jedną osobę. Level design trochę kuleje. W sensie bywają takie pustawe pomieszczenia i tak dalej. Ale i tak... Extra ammo? Extra gear? Portable turrets? Some kind of space fest? This is some crazy sci-fi shit. Target is at 1. Target my radio 1. No dokładnie, propsy dla tej osoby. Czy ja lubię seks? Nie. Nie lubię. Trzymaj się, Kevin, dobrej nocy. Za głośno gra? To ściszymy. O! Teraz spoko, nie? A może troszkę głośniej. O, dobra. Portal był zrobiony przez 3 osoby. Tak, no tylko, że tego nie robiło Valve, nie? To robił zupełnie niezależny twórca, któremu po prostu Valve zezwoliło na wydanie tego i na zarabianie na tym. Także, no, 10 euro sobie za to życzy. Także szczerze mówiąc, no nie mało. Nie tyle, co za produkcję, że tak powiem, AAA. O nie. Ała. Ale w dalszym ciągu całkiem sporo. Gra jest w ogóle trudna. Jak jest prąd po śląsku? Sztrum. Aperture Science robiło portala. No właśnie. Aperture Science. I'm making a note here. Huge success. For the good of all of us, except the one who are dead. But there's no sense crying every mistake. Da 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 da. Da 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 da. For the people who are still alive. Tak to było. What? Coś mi się zrobiło. Tajemniczego w głowę. Tak. We do what we do. Nie, we do what we must. Because we can. Da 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 da. Super te piosenki były. Albo jak te wieżyczki tam śpiewały. I taki ten chór tam. I ta dupna wieżyczka taka królowa. LOL?
Kiedy dodajesz filmy? Filmy dodaję codziennie na YouTube'a. Średnio po 2. Mniej więcej jeden po południu i jeden bliżej wieczora. Ale to chyba nie ma znaczenia, no bo i tak można je na YouTubie obejrzeć, nie? Skończ pan śpiewać. Zowiści mi. Mogłem zapisać. Mogłem zapisać, bo sobie właśnie przepierdoliłem kawałek gry. A wy mi nic nie piszecie. Zamiast o ważnych rzeczach, to jakieś duperele. Jak zawsze. Jakie jest śląskie hasło dnia na dzisiaj? Śląskie hasło dnia na dzisiaj brzmi: Kej u Niklausa siedzisz na streamie, ani się nie obejrzysz, jak ci dzionek minie. Woila. Teraz już będę sejwował. A i gówno! Doing, man? Tu się sejwuje na F6. Extra ammo? Extra gear? Portable turrets? Some kind of space fest? This is some crazy sci-fi shit. Tak, jest w planach kolejna część Larego. Ajajajajajajaj! Na wszystkich poziomach trudności powyżej łatwego jest trudno. Ja gram na średnim, ale on już jest trudny. Taka prawda. Teraz sejwować, nie sejwować, bo poszło tak średniawo. Ale tu szło się załadować, nie? Dobra. Ja bym w ogóle chciał, żeby wróciło te dni, te gry wróciły, w których trzeba było używać apteczek. To było piękne. Przepraszam, coś mnie czka dzisiaj w ogóle. Apteczki to była fajna sprawa. Kiedy Dark Souls? Dzisiaj właśnie się zastanawiałem nad Dark Soulsem, że trzeba by było do niego wrócić, ale jak... O Jezus. Czekajcie chwilę. O wy chuje. Ale jak sobie wyobraziłem moje emocje podczas grania w niego, to mi się zrobiło z mety słabo. No, tak to było. Ej, ale czemu ja się nie mogę wrócić sobie życia załadować? No i trochę jestem w dupie. Ale dobra, jolo. Para pa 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 parara. Tu są apteczki! Apteczuniuniuniunie! Czemu to nie idzie? Szok termiczny. W jakie pozycje jeszcze grosz? No tak. Od tyłu, klasycznie, na pająka. A! W jakie gram? Różniste. Roztomajte. Przypał. Drzwi mnie ścisły, krótko mówiąc. Ehehehe, ale żeśmy se pożartowali seksualistycznie. Lingesu. Co ja zrobił?
Excuse me, kajmy są. Tu jest jakiś super reaktor, generator, generator. What's going on anymore? Because this extra weight is bullshit. I'm just glad whatever it is gonna happen next week. Because I'm getting pissed carrying this goddamn fridge around. No i dobra. Głosy w mojej głowie powiedziały mi... No nie za wiele, szczerze mówiąc. Także może ja się cofnę. To mi też niewiele mówi. W ogóle co chwila robi się taki blysk. I dostawą w pysk. Dobra, przebiegnę teraz tutaj. Gdyż tu jeszcze nie byłem. Halo? Jest sam... A! Zdziesionowałem ich. Totalnie. Kompletnie. W ogóle wiecie, co mi napisał ktoś pod jednym filmem na YouTubie? Że ja za dużo gadam. To ja powinienem mniej gadać? To by było nudne przecież. To chyba o to chodzi, że ja gadam, nie? Albo nie? Ja się staram właśnie, żeby tu coś cały czas było, żebym ja gadał, żeby jakiś entertainment się napędzał, nie? Coś takiego. Ja dużo gadam. O tym bym nie pomyślał. Hey, your favorite suit is checking you out again today. Better make sure you don't end up in the showers with that guy. We might have to come and save your ass. Wicem na dobranoc. Nic nie powiem śmiesznego, bo sytuacja nie jest śmieszna. Za dużo się tu dzieje, a jednocześnie nic się nie dzieje. Coś się, kurde, świeci na niebiesko co chwila. No, ja tak za fest nie wiem, co mam robić. To be honest. Nie! Ciulnie! Ciulnie! O. Co, teraz tu się otwarło? Prawdopodobnie. O. Decontamination process in progress. Nie zawierajcie mnie! Strasznie to wygląda. Jak w jakimś Matrixie czy coś. Dzięki, Nastew, dzięki. Ta gra się powinna zaraz kończyć, tak mi się wydaje. Czytałem, że można to w 2 godziny przejść. The Ko. To nawet brzmi tak jakoś tak... Nie wiem. Jakoś tak końcowo. This is amazing, man. I've got nothing to do all day. What? No plans? Well, definitely gonna call Amy and see how the kids are doing. Haven't had a real chance to talk to them since training began. What about you, ships? No i on ma takie głosy w głowie. Jest krótko mówiąc chory. Chory na mózg. Dobra, ja jestem napląpany. Gotowy do akcji. Oje. Tu się dzieją dziwne rzeczy. Już słyszę tych gnoi z kombinatu. Mało tego, tych lepszych. Tych lepsiejszych. Dużo opóźnienie czatu, wiem. Znaczy,
Czatu nie, jest opóźnienie 3-4 komentarzy, tylko on się wolno przewija. Ale nic niestety z tym nie mogę zrobić. Lepiej, żeby był taki jak w ogóle. Tak przynajmniej mniej więcej wiadomo, o czym tu się gada. Że o głupotach. Znaczy to wiadomo i bez tego, ale... Aha! Czuję, że to będzie drugi mój ulubiony moment. Nie wiem, o której się stream kończy. Witam cię, Gabriel. Jak komuś się nie chce oglądać, to niech idzie spać, a nie się mnie pyta, kiedy się kończy. A! Dopląpam do fola. Noć gnoje, wyłaś. Elo Foxy. Znaczy wyłaźcie. A tutaj, okej. Dziab. LOL! Jak ciemno. Nic nie widać. A i tak mam grę pojaśnioną. W klasyka, znaczy no to nie taki bardzo klasyk, bo to jest Prospekt, czyli najnowszy dodatek. Aha, tam jest drugi taki knefel. Już wiem. Streamy uzależniają. To chyba trzeba się skonsultować ze specjalistą od spraw uzależnień. Dobra, jedna strona jest zrobiona. Druga strona zaraz będzie. Karbitka odpal, ja. O! Ale ich roztrzaskało. Idealnie. Dobra, siul... Operation is a go. The light is green. All teams to stations. Birds in the air in 10 miles. Looks like it's finally happening, man. Bet you $10 it's a babysitting job. No, man. Aliens. $20. Easiest money I ever made. Thank you, Davis. You wanna give that to me now or wait till we get back? Aha. Takie trochę... Te gadki w głowie są takie trochę z dupy według mnie. Znaczy no... Ja bym wolał, żeby... Znaczy no rozumiem, że to fabuła i w ogóle, ale to jest tak trochę... nie wiem... Mi się zdaje, że to tak trochę nie pasuje jakoś tutaj. I to też wyczytywałem jako minusy. Czy będzie po prospekcie? Nie wiem. Nie wiem, co o tym myśleć. Zup, zup. I mi się wydaje, że ja teraz przeszedłem prawie identyczny level jak tamten. Znaczy, identycznie się skończył, nie? W sensie, to wszystko tutaj jest identyczne jak... Chwilę. No. Przynajmniej idzie się podładować. Zup, zup. Rakiety. Amunicjo. Będzie ostra rzeźnia. Jak się takie rzeczy dzieją, to wiecie co będzie. Nic dobrego. Save, dokładnie. Save is crucial.
Ciul. Jadymy zaś. To jest... No taka baza, no. Co pan zrobisz? Taka baza. Jak nie jeździsz, to łazisz. Widać rękę moją, jak tak robię. Ale nóg nie ma. No nóg nie ma. W żadnym Half-Life'ie nie było nóg. All teams report full accountability. We're ready to go. Aye, sir. Siema, play to dead. Hey, Shucks! What goose you on? You're on 7, right? Me and Davis are on 3. Let's fucking get something. See you on the other side, man. Zaro będzie jazda. Gents, this is it. No more training, no more games, no more bitching. Let's do what we train for. Hurra! Oho! Pachnie mi to finałem. Niech się dzieje. Plasma Coasters. 230. Coś zepsułem chyba. Coś chyba Żech zepsuł. Zaraz pewnie przybiegnie kombinów tutaj w ciule. Mule. 400. Siema Grzesiu. Idą, ja już idą. Ani chwila nie minęła. Pre-fire. Nie no, zaś jest 100%, przed chwilą było 500. Gówno mi zrobicie. Dobra, teraz trzeba się prawdopodobnie... Headshoty siadają, no na szczęście siadają. Bo przeciwnik tu jest twardy i nieustępliwy. Nie, no to już nie idzie zrobić więcej nic. Albo idzie? Aha, bo ja muszę wszystkie rdzenie poprzeciążać. Nie, muszę wszystkie rdzenie. Albo tak jak gada... Mama! Że wszystkie w jednym tak jakby cyklu. Cykl to może być miesiączkowy. Ej, chyba masz rację. Że muszę 3 tak machnąć. Czy tam 4 ich są. I to się... Łoje. To się zdupi. Ciulej! Dobra. Tam są zawarte, ten jest zawarty. Elegancko. Ile tam? 1000% nadupiło. Ło, chyba jebnie. Łoje, co to? Łoje! O! Ciule, ja 3% HP. Dobra, spoko. No to elo. Aha, bo oni to... Te cfele to... Naprawiają, tak? Czy o co mu tu chodziło? Imbus Maximus. No wybuchaj, bo mnie tu zabiją! Jak ja to miałem przeżyć, proszę was. Dobra, ja to teraz zrobię wszystko od razu. Ciul. Ja tego nie szczaiłem, że to trzeba ten... Ciul. Na szybkości. Leć. Ciul. Dobra. I...
Dobra. No i jest. No i jest. Tylko ja nie wiem, czy oni to wyłączają autentycznie, czy... Kurde, jak to jebnie, to ja nic nie widzę w ogóle. Mamy 5, a tu wyłączyli już. Jakie cipki. Nie wyłączać cfele. That's an order. Dostaniecie za to order. Ja jeszcze jestem tacy głupi, ale jednak przycisk umieją wcisnąć. Kurwa, zaro kipna. Ciś ten knefel. Niech to już się rozdupi. Czemu to się wraca do punktu wyjścia, ja się pytam. Przecież ja tak tego nigdy nie zrobię, jak oni tak to będą naprawiać. To jest jakieś zepsute chyba. Jeszcze HP jak... Zabawa w Wałęsę elektryka. No nie. Macie jakąś koncepcję w ogóle na to, o co to chodzi? To jest za ciężkie. Ja nie wiem, to są 4 takie te i oni co? Oni je wyłączają, tak? Niech przestaną, niech przestaną. Szachy. Dobra. Dobra. Ciechom, pomóż mi. Wszystkie bramki mają na czerwono świecić. No dobra, ale... Oni mi to wyłączają. No to jest czerwone. Jak bolo. No tu jest czerwony, ale i tak to zamknę i będzie lepiej jeszcze, nie? O, ciulu obazi. Kurwa, amunicja, no ładuj! Jak ja mam to zrobić, jak on nie umie broni przeładować? No, jak on ten level zaprojektował, to on chyba był po mecie. Wszystkie zawsze są czerwone TT, to chodzi o te procenty. Że to ma się dużo naładować procentów i... O, już leci wyłączyć, już leci. Pająk czerwony. Nie wyłączaj! Wszystko ma być zawarte. 780. Ja się tak napracowywam. To ma być zawarte. Dobra. 780.
Zarociulnie więcej. Trzeba taktycznie ich brać, metodycznie. Dobra. Tu jest ino 400, teraz 80. Nie wiem czemu. No oni to wyłączyli, czy o co chodzi? No i zaś to zawieramy, jest 780, no. Dobra, i lecimy dalej. Lecimy dalej i tam już idą. Tu jest zaś 490, ale jest zawarte. No ile to tak idzie, no ile? Jak ta kociula. Normalnie jak ta kociula. Wszystkie na 1000% trzeba. Mamo, daj mi szansę. No tu jest 780, tu zaraz powinna być max. Polonko. Ja już nie patrzę w ogóle. Ja już ani nie patrzę, które jest zamknięte. No tutaj, tu ma być 780. Może oni lecą za mną i to wyłączają, te pizdy. O, zaraz mnie zajdą. No nie, ile, kurwa. Jakie to jest zjebane, co ten gościu miał w łebie? W ogóle o co chodzi? Na każdym ma być 1000, czy... Ja nie rozumiem tego. To się resetuje, albo to oni resetują, no ja tego nie rozumiem, nie wiem. Nie rozumiem. To chodzi o jeden rdzeń, czy o wszystkie? Co to jest tutaj te 230? To jest cały rdzeń, czy to jest ten jeden? 230. 230. No to chyba chodzi o... to są procenty jednego. No i jest 480. No ja teraz dojebię. Jest 780. No i on tam wyłączył. I on mi tu to zepsuł już. Ten chuj. Pojawiły się już bąble z kosmosu. Stać przy jednym. Co mi zależy w sumie. No i to spadło, bo oni to powyłączali, no, bo oni to wyłączają. Te cfele białe. Jak ja ich nie cierpię. No nie dojebiesz tego do 1000, no rozumiesz, że tutaj na jednym już jest tyle max. I to nie każdy jest osobno, tylko do... wszystko to są procenty jednego rdzenia, a to są jakieś tam chuje-muje od tego rdzenia. Dobra. Ten jest na 230. I teraz ten jest tak choby obroniony, nie? Tu jest jakaś szola w ogóle. Kaj to jedzie, a my tu przyjechali. No i dobra, i tu jest 230. I teraz idziemy bronić następnego. No i teraz tak. Tu wciskam. No i tu wyjebie teraz, nie? No i ido. Ido. Hopy zdzido. 69 HP. Hehehe, ho, ale zboczony, hue. No i dobra.
Jest tyle i już nie idą więcej. Ja zbieram precjozę. I teraz idę bronić następny. Może to trzeba tak właśnie metodycznie, jeden po drugim obraniać. Teraz jebnę ten. Bo oni tamtymi się tak jakby nie interesują już. Teraz dojebie 780 albo coś takiego, nie? Teraz tam idą. No może tak. No i oni idą prosto do mnie, no i spoko, i to mnie cieszy bardzo. O, widzicie? I on już... I on już zapierdalał do tego, nie? To jest chyba sposób, dokładnie. I teraz ostatni, i teraz ten obronić i tu powinno już być spoko. No tu już teraz dojebie 1000. Bo oni to wyłączali, oni dusz wyłazili, naokoło biegali i oni to wyłączali, no. O, i teraz ciulło. Ciul, 1000, milion, miliardów. Nie trafiłem. No i pierdolło, no i jest, rozpadło się na koński, się potargało wszystko. Ciul, dupie, psztrum, wyjebało, zicherungi na sieni, tu mi białe myszki, ogień, wszystko. Gra mi się ścina, 5 klatek na sekundę, komp nie wyrabia za 50 000 złotych. Ale no... O co chodziło w zasadzie? Bo nie czaiłem tego tak do końca. Rozjebało rdzeń. Ten przyszedł, Vortiguanty poniszczył. Mama, ja tego nie rozumiem. Ja tego nie rozumiem. Kończę odcinek na YouTube'a. Kto dotrwał do końca, niech mi napisze pod spodem, o co chodziło. I zostawi łapkę w górę i tyle, elo.